Assalamualaikum sobat sehat, ketemu lagi dengan saya Bang Rimpang. Apa kabar semuanya? Semoga kita semua baik-baik saja ya. Hari ini saya akan memberikan satu resep untuk 3 penyakit, yaitu resep untuk batuk, untuk pilek, dan untuk asma. Resep ini saya dapat dari Dr. Jaidul Akbar, resep JSR, dengan bahan-bahan yang cukup simpel, yaitu ada kunyit bubuk, kayu manis bubuk, jahe bubuk, dan ada jeruk nipis atau jeruk lemon dengan takaran 3 sendok makan. Oke sobat sehat, bahan-bahan tadi tinggal kita masukin ke dalam wadah. Sekitar 2 atau 3 sendok. Begitu juga dengan jahenya 3 sendok. Kayu manis bubuknya cukup 1 sendok makan. Semua kita campur ke dalam wadah ya. Begitu juga dengan jeruk lemon atau jeruk nipis. Madu 1 sendok makan. Tinggal kita blender. Oke sobat sehat, setelah bahan-bahan tadi semua sudah di blender, masukin ke dalam wadah kaca dan masukkan ke dalam kulkas. Minum 1 sendok makan setiap pagi dan 1 sendok makan setiap malam sebelum tidur. Sobat sehat, jika resep saya kali ini bermanfaat, silakan di like, comment, share, dan subscribe agar saya lebih semangat untuk memberikan resep-resep simple lainnya, dan semoga kita selalu diberi kesehatan yang baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.